Prezidente Autoridade Munisípiu Covalima, Miguel Armada Cardoso, akompaña husi diretór servisu munisipál sira, hala'o lansamentu ba implementasaun programa merenda eskolár iha Eskola Bázika Sentrál Lontale, segunda ne'e. Autoridade Covalima, Miguel Armada Cardoso, husu ba grupu ekipa jestaun programa atu implementa programa merenda eskolár tuir matadalan programa merenda eskolár nian. Ha'u lansa ona kona-ba programa merenda eskolár nian iha EBC Lontale. Hatudu katak ami mai iha ne'e lansa iha diretór servisu munisipál sira kompletu. Tanba sá mak lori diretór servisu munisipál sira mai kompletu, tanba sira-ne'e mak xave ba responsabilidade ba iha merenda eskolár nian. Hakarak ho ida-ne'e mak hakarak mensajen hela, husik hela nia mensajen balu ba iha EJP sira. Hodi haree, hodi ezekuta tuir matadalan ne'ebé mak hatuur ona hanesan. Alunu ne'ebé benefisia ba programa merenda eskolár iha tinan 2025 ne'e hamutuk 18.000 resin, kompostu husi alunu pré-eskolár 1.000 resin, no alunu husi ensinu báziku hamutuk 16.000 liu. Implementasaun programa merenda eskolár ba tinan ida-ne'e durante loron efetivu 100 resin, ne'ebé implementa husi ekipa jestaun programa, ne'ebé aloka ba kada alunu iha direitu ba han sentavu 35. Orsamentu Jerál Estadu aloka ba programa merenda eskolár tinan ida-ne'e hamutuk millaun 1 resin, ne'ebé aloka ba eskola pré-eskolár 10.000 resin, no aloka ba ensinu báziku 100.000 resin.